Жәларбжьаратәи аҳәса рымшныҳәа хәажәкыра 8 ашәахьа иахьақәшәо инамаданы, ахәашаҽны уи иазкны агәырӷьаратә еилатәара мҩаԥган атәылахьчара аминистрра аҟны. Аизара иалагаанӡа аруаа ахәаԥшны ирбеит аподполковник ԥхьатәа Елена Кәакәасқьыр-ԥҳа лҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа. Еиуеиԥшым ашәыгақәа рыла иҩу асахьақәа ирныԥшуеит ауаҩы идоуҳа ахьынӡаҵаулоу, игәалаҟазаара зеиԥшроу. Сара исҭахын исырбарц ҩныҵҟатәи адунеи арԥшӡа. Ибылшама? Иҟасҵеит сара исылшоз ала. Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш команда ҟаҵаратәаратә ҵараиурҭа аҩбатәи акурс акурсант Алхас Гамгиа иҳәеит аҭыхымҭақәа шигәаԥхаз. Асахьаҭыхымҭақәа зегь сгәаԥхоит, даара еиҿкаау сахьаҭыхымҭақәоуп, даара иԥшӡоу, аҵак ду сахьаҭыхымҭақәоуп, еилызкаауа изыҳәан, даара иԥшӡоуп, ибеиоуп. Уара ухазыҳәан иалукааз иарбан сахьоу? Иаҳа са сзыҳәан иалыскааз ҳәа егьыҟаӡам, аха егьыс зегьы даара исгәаԥхоит. Жәларбжьаратәи аҳәса рымш иазкыз аилатәара уажәы арра маҵзура зхызго аҳәсеи аҭыԥҳацәеи реиԥш убасгьы иалахәын Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа аҭыԥҳацәа. Дара амрагыларахьтәи, амраҭашәарахьтәи афронтқәа рҟны медицинатә еиҳәшьцәас иҟан. Аимадара аусхк аҟны аџьабаа рбон, имҩаԥыргон аԥшыхәрақәа. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, аинралцәа, афицерцәа. Бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит иахьа абра еизаз арра маҵзура знапы алаку аҳәса зегьы. Азин сышәҭ ишәыдысныҳәаларц аҳәса рымш. Ари амшныҳәазын ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, агәамч, шәнапы злаку зынӡа имариам шәус аҿы аманшәалара, ақәҿиара дуқәа. Ажәытә аҳәса рыԥсҭазаара цәгьан, изиндан, иҵарадан, аԥҳәыс аҩнус ада даҽакы дузызкуам ҳәа иахәаԥшуан. Иахьа урҭ ахацәа ирывагыланы адунеи алахьынҵа рыӡбоит, аӷьараҳәа акрыруеит. Ар рымаҭәа зшәу аҭыԥҳацәеи аҳәсеи дрыдныҳәалеит атәылахьчара аминистр Владимир Ануа. Аԥсны аҳәынҭқарра атәылахьчара аминистрра аилазаара зегь ҳахьӡала, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит жәларбжьаратә аҳәса рымш. Аныҳәа аҳаҭыр азы аминистр идҵа инақәыршәаны арра маҵзура аҟны зҽалзкааз аҭыԥҳацәа иранашьан атәылахьчара аминистрра амедал. Агәырӷьаратә еилатәара иалахәыз рҿаԥхьа иқәгылеит ашәаҳәаҩцәеи акәашаҩцәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.